Oke, halo teman-teman. Kali ini saya akan membagikan unboxing video tentang mechanical keyboard ya guys ya. Di sini mechanical gaming keyboard GK 100 yang dari merek HP di sini guys. Oke, kita lihat juga di sini dus-dusnya. Yang pertama di sini ada tulisan apa ya guys ini? Mechanical keyboard 50 million K live high adjustment mechanical switch. Oke, di sini terdapat logo juga ya, blue switch. Actuation pointnya 2,4 mm, operation force-nya 60 gram with strong click, tactile feel, lifetime up to 50 million cycle. Oke, sangat baik di sini guys. Oke, kita lihat juga di sini. Di sini juga terdapat variannya ya, ada yang varian yang putih, terus di sini hitam, ada yang rainbow kayak gini, dan ini varian yang hitam full. Ini varian yang saya beli guys, varian full. Oke, kita lihat juga di sini pinggir-pinggirnya ada mechanical keyboard, dan langsung saja ke spesifikasinya. Spesifikasinya menggunakan connection type USB wire, number of buttons 104, button press life up to 50 million click, voltage-nya menggunakan 5 volt, button press distance-nya, jarak antara ininya yaitu 4,0 mm. Terus dia bisa supaya menekan itu hanya perlu 60 plus minus 10 gram. Supported OS-nya yaitu Windows 2000, Windows XP, Windows Vista, Windows 7, Windows 8, Windows 10, Windows Mac atau OS. Oke, di sini unpack product dimension 43 cm, 12 length-nya 43 cm, 12,9 untuk wide-nya, lebarnya untuk 3,5 untuk tingginya, plus minus 0,5 mm. Panjang kabelnya yaitu 1,8 rubber cable. Oke, di sini beratnya bersihnya yaitu 810 gram termasuk kabel. Oke, kita lihat juga di sini keyboard. Bahasa Inggrisnya aluminium bezel is stress resistant and durable, high durability, double shot injection molding keycaps, enjoy type all day with all the keyboard with responsive case, built to last gaming button rate up to 50 million clicks, multicolor key for gaming customization, supporting 6 anti-ghost key, keyboard goes into sleep mode after 10 minutes, press any key to wake up, user friendly design with a set of shortcut function key, keycaps can be easily removed and replaced by user, stick adherence to HP standard and guidelines optimization for long-lasting quality, HP standard 1 year limited hardware warranty from date of purchase. Oke, kita langsung saja unboxing di sini guys. Di sini kita buka. Langsung saja, tidak sabar ini di sini. Kita buka di sini. Wah, langsung saja disambut dengan logo HP di sini guys. Oke, kita lihat langsung saja. Di sini ada yang tentunya keyboardnya ya di sini. Wah, lumayan berat di sini, sekitar 810 tadi sudah disebutkan ya guys ya. Oke, sebelum kita buka di situ, kita lihat dulu ada apa aja sih di dalamnya. Oke, kita lihat di sini ada product support gaming mouse. Oke, di sini hanya promo-promo saja nampaknya ya guys ya. Selanjutnya ada apa nih? Di sini ada manual instruction sepertinya. Quick start guide. Oke, di sini introduction overview of the device. Oke, di sini ada spesifikasinya yang tadi sudah disebutkan ya guys ya. Terus di dalamnya tuh ada HP gaming tadi ada, terus quick installation guide, warranty card, universal support card, and product notice. Oke, di sini hanya baca-baca saja guys. Kita skip aja.
karena bahasanya apa itu tidak ngerti. Produk notice ini di sini ya. Ada warranty juga sepertinya di sini. Oke, sudah selesai. Nah, di sini warrantinya guys. Certification, produk warranty card. Nah, ini untuk garansinya guys. Ternyata punya garansi. HP menanamkan garansi untuk semua produknya guys. Kita langsung saja di sini taruh dulu. Sini taruh. Langsung saja melihat ini ya guys ya. Oke, langsung ternyata di sini disambut oleh kabel ya, kabel yang panjangnya 1,8 meter tadi. Dan kita lihat juga di sini keyboardnya guys. Saya memilih varian yang hitam tadi, sangat cantik ya guys ya. Nanti kita lihat dalam keadaan menyalanya terhubung dengan kabel ini nanti ya. Dan kalau nggak salah saya tadi lihat apa itu namanya nih, ininya untuk membuka ininya bro, untuk membuka si ininya. Ini kita lihat juga blue switch ya, kita lihat di sini. Nah, bisa dicopot guys. Penyepatannya kalau mau ngebersihin kita gampang banget. Ini blue chipnya nih, dari suaranya tuh, untuk suaranya sendiri. Kita langsung saja masang lagi, dan pas pemasangannya juga gampang ya guys ya. Oke, sudah terpasang guys. Nah, seperti itu, gampang sekali untuk memasangkannya. Dan kita lanjut nanti untuk melihat nyala keyboardnya ini ya guys ya, apakah dia nyala dengan baik atau gimana ya guys ya. Oke, dan ini untuk suara ASMR nya ya, sangat bagus sekali. Tapi ini sangat berisik ya guys ya kalau dipakai untuk harian, tapi untuk gaming ini sangat mantap sekali guys. Oke.